Wyrzuciła mnie z własnej firmy. Moja własna rodzina. Moja własna rodzina wyrzuciła mnie z firmy, którą założyłam. Wysłali mi wiadomość. Czekaj na telefon od naszego prawnika. Odpowiedziałam tylko, zrozumiałam. A potem w ciszy sprzedałam swoje 51% udziałów. Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, włączyć powiadomień, zostawić lajka i komentarz pod filmem. Kilka godzin później mój telefon eksplodował. 69 nieodebranych połączeń. Nazywam się Eleanor. To była moja firma. Mój pomysł. Moja krew, mój plan, moje nieprzespane noce. Ale pewnego poranka dostałam wiadomość grupową. Czekaj na telefon od naszego prawnika. Bez wyjaśnień. Bez pożegnania. Nawet nie zdobyli się na to, by skłamać. Nie krzyczałam. Nie błagałam. Sprzedałam swoje 51 w milczeniu. O zmroku miałam 69 nieodebranych połączeń. Ale wśród nich nie było ani jednego przepraszam. Wtorek, godzina 9:15 rano. Mgła owijała się wokół szyb jak dym po ognisku zgaszonym dawno temu. Siedziałam nieruchomo w swoim biurze, 34 piętra nad ziemią, w finansowej dzielnicy Stanfair. Filiżanka kawy stała nietknięta, para już dawno przestała się unosić. Telefon zawibrował raz. Nie spodziewałam się wiadomości. Zwłaszcza nie od niej. Czekaj na telefon od naszego prawnika. Bez, kochana. Bez, musimy porozmawiać. Jedynie zimne, kliniczne ostrzeżenie. Od mojej matki Valerie Sterling. Wpatrywałam się w ekran, próbując nadać tym słowom inne znaczenie. Ale im dłużej mrugałam, tym wyraźniej widziałam. To nie była obca osoba. To nie była konkurencja. To była moja matka. A jakby tego było mało, zauważyłam, że w kopii wiadomości była również Claire. Oczywiście. Claire zawsze wiedziała pierwsza. Zawsze była na bieżąco, zanim jeszcze dokończyłam zdanie. Moja młodsza siostra. Z ostrym językiem i błyszczącym uśmiechem. Moja dyrektorka operacyjna emionowana bez mojej zgody. Zatwierdzona poza moimi plecami. Ale to było coś innego. To nie były urodziny, na które mnie nie zaproszono. To nie było jej imię pojawiające się przede mną w komunikatach prasowych. To było prawne. Nie tylko mnie wykluczano. Oni wykluczali mnie z tego, co sama zbudowałam. Odwróciłam się w stronę okna. Linia horyzontu zniknęła we mgle. Jesień w Stanfair zawsze wyglądała tak, jakby miasto próbowało się rozmyć, zniknąć. Przesunęłam palcami po wygrawerowanej tabliczce na moim biurku. Eleanor Sterling, CEO i współzałożycielka. Kiedyś to coś znaczyło. Implikowało szacunek. Setki nocy i ramen o 2:00 nad ranem, podczas gdy szkicowałam specyfikacje produktów na papierowych serwetkach. Założyłam tę firmę z niczego poza siłą woli i limitem kredytowym na $40,000 od lokalnego pożyczkodawcy. Moja matka dołączyła później, po śmierci ojca. Powiedziała, że chce pomóc ze strukturą. Wpuściłam ją, wierząc, że chodzi o wsparcie. Ale dla niej pomoc oznaczała kontrolę. Claire pojawiła się później. Prosto po ukończeniu szkoły biznesu. Więcej ego niż doświadczenia. Niech zasłoni twoje światło, powiedziała wtedy matka. I pozwoliłam. Pozwoliłam jej uczestniczyć w spotkaniach, odbierać telefony. A potem zauważyłam, że to ona organizuje te spotkania. Udziela wywiadów, których nie autoryzowałam. Podpisuje decyzje z tytułami, których nigdy nie zdobyła. To wszystko wydawało się takie stopniowe. Aż do teraz. Aż do momentu, gdy w sprawę zaangażował się prawnik. Otworzyłam szufladę i wyjęłam grubą kopertę. Rogi były pozaginane od wielokrotnego rozważania, czy ją otworzyć. Ale nigdy tego nie zrobiłam. Nie, dopóki nie byłam pewna. Nie, dopóki nie otrzymałam tej jasnej wiadomości, że nie jestem już jedną z nich.
2 miesiące wcześniej, w tajemnicy, spotkałam się z firmą inwestycyjną. Sporządziłam ostrożnie umowę sprzedaży moich 51% udziałów. Nie potrzebowałam pieniędzy. Potrzebowałam odcięcia. Ale nie pociągnęłam za spust. Nadal naiwnie miałam nadzieję, że potraktują mnie jak rodzinę. Ta wiadomość była potwierdzeniem. Otworzyłam kopertę. W środku była umowa podpisana, poświadczona notarialnie. Hojna wycena. Jasne warunki. Brakowało tylko jednego podpisu mojego. Położyłam dokument na biurku i wtedy przypomniałam sobie zakończenie liceum. Byłam najlepszą uczennicą. Spędziłam 2 tygodnie, pisząc przemówienie. Ćwiczyłam je codziennie przed lustrem w łazience. Rano, w dniu ceremonii, mama wręczyła mi nową wersję. Całkowicie przepisaną. Ta jest bardziej zwięzła, powiedziała. Łatwiej się z nią utożsamić. Nowa wersja ledwo mnie wspominała. Zaczynała się historią o tym, jak Claire pomagała mi się uczyć. Kończyła się sceną, w której obie stoimy na podium, ramię w ramię. To był schemat. Ja dźwigałam ciężar. Claire zbierała światła reflektorów. A mama dbała, by tak właśnie było. Zawsze. Spojrzałam znów na telefon. Wiadomość nadal nieprzeczytana. Ale i tak wyryta już w mojej pamięci. Otworzyłam nową wiadomość. Zrozumiałam. Ani mniej, ani więcej. Nie dlatego, że nie byłam wściekła. Ale dlatego, że nie zamierzałam dawać im już nic więcej. Bez wyjaśnień. Bez usprawiedliwień. Bez kolejnych błagań, by mnie zauważono. Kliknęłam wyślij. A potem powoli podpisałam umowę. Mój podpis. Mój koniec. Moje wyzwolenie. Nieprzerwanie wsunęłam dokument z powrotem do koperty i ją zakleiłam. Moje palce zatrzymały się na klapce na chwilę dłużej, jakby nie chciały puścić. Potem wstałam, chwyciłam płaszcz i ruszyłam w stronę windy. Ani jedna osoba w biurze nie podniosła wzroku, gdy przechodziłam obok, chociaż i tak się tego nie spodziewałam. Zatrzymałam się przy drzwiach. Odwróciłam się. Spojrzałam po raz ostatni na tabliczkę. Eleanor Sterl, prezes i współzałożycielka. Zabierzcie mi ten tytuł. Dajcie go komuś innemu. Możecie sobie zostawić biurko, zebrania, wywiady w mediach. Ale nigdy już nie odzyskacie mojej duszy. Weszłam do windy, nacisnęłam przycisk do holu i patrzyłam, jak liczby pięter spadają jedna po drugiej jak odliczanie do wolności. Nie obejrzałam się za siebie. Ani na biuro, ani na życie, które budowałam przez 2 dekady. Zamiast tego wbiłam wzrok w cyfry migające w dół. 22 każda niczym wyrzeźbione w moim kręgosłupie ostrze. Gdy dotarłam na parter, nie drżałam. Po prostu było mi zimno. Nie płakałam w samochodzie. Cisza między Stanford a Manhattanem była długa i szara, dokładnie jak styczniowe niebo w 95. Jechałam z zamkniętymi szybami, bez muzyki, bez rozmów. Tylko cichy pomruk silnika i niemal bezgłośny ból rozchodzący się za moimi żebrami. Ból, który niesie ze sobą tylko pełna jasność. O 14 weszłam do skromnego, ceglanego budynku ukrytego nieopodal Lexington Avenue. To był ten typ miejsca, które można przegapić, jeśli się mrugnie. Daleko od lśniących wieżowców, którymi tak lubiła się chwalić moja matka. Właśnie dlatego je wybrałam. Recepcjonistka przywitała mnie po imieniu bez sprawdzania tożsamości, bez fanfar. Czekają już na panią, panoł. Potem cichy korytarz i szklane drzwi z wygrawerowanym napisem. Sterl Strategic Visions. Pani Sterling wstała, gdy weszłam. Wysoka. Spokojna. Srebrna smiuga w jej czarnych włosach nadawała jej aurę doświadczenia i powagi. Jej uścisk dłoni był stanowczy, ale ciepły. Wygląda pani na spokojną, powiedziała łagodnie. Odwzajemniłam uśmiech. Nie sięgnął moich oczu. Tę część przećwiczyłam. Usiadłyśmy w prywatnym biurze w rogu. Bez okien. Bez rozpraszaczy.
Tylko czyste powierzchnie i zamknięte szafki. Bezpieczne. Kontrolowane. Przesunęła w moją stronę teczkę. Warunki kontraktu sfinalizowaliśmy dziś rano. Wszystkie aktywa zabezpieczone. Zespół przejściowy gotowy do działania. Z naszej strony obowiązuje ścisła klauzula poufności. Nie będzie przecieków. Sięgnęłam do torebki i wyjęłam kopertę, którą zakleiłam tego ranka. Położyłam ją na jej teczce. 51% powiedziałam. Udział założycielski. Kontrolny pakiet. Przeniesienie własności nastąpi z chwilą podpisu. Pani Sterling uważnie przyglądała się mojej twarzy. Rozumie pani, że to spadnie na nich jak rozpędzony pociąg. Kiwnęłam głową. Powiedzą, że zaskoczyłam ich znienacka. Oni zaskakiwali mnie przez lata, odparłam stanowczo. Ja po prostu zeszłam im z drogi. Skinęła lekko głową, z szacunkiem. Dla porządku. Nie jesteśmy zainteresowani państwa firmą ze względu na technologię czy dochody. Interesuje nas wpływ. Struktura, którą stworzyła pani rodzina, gnije od środka. Specjalizujemy się w odbudowie. To słowo odbudowa zawisło ciężko w powietrzu. Miesiąc wcześniej Valerie powiedziała przy kolacji. Jesteś zbyt pasywna, by przewodzić. Mówiła to, krojąc stek, jakby kroiła mnie kawałek po kawałku, wycinając mnie ze swojego życia. A kiedy próbowałam się bronić, uśmiechnęła się z wyższością, jakbym dramatyzowała. Nie bądź taka wrażliwa, Eleanor. Dlatego nikt nie traktuje cię poważnie. Claire prawie się nie odzywała. Cały czas pisała wiadomości, nie podnosząc nawet raz wzroku. A mama mówiła, że moje pomysły są łagodne i wizjonerskie w bajkowy sposób. Zawsze mi dawano do zrozumienia, że moja opinia liczy się tylko wtedy, gdy potrzeba było funduszy albo kryzysowego sprzątania. Nigdy do świętowania. Nigdy do budowania dziedzictwa. Więc przestałam się kłócić. Wybrałam ciszę. I to właśnie w tej ciszy, cegła po cegle, zbudowałam tę umowę. Dyskretne spotkania. Zaszyfrowane maile. Jednorazowe telefony. Twierdza, do której nie mieli dostępu. Pani Sterling przewróciła kilka ostatnich stron. Proszę podpisać tutaj. Nie zawahałam się. To nie był podpis zemsty. To był podpis wyzwolenia. Kiedy tusz z pióra wreszcie wysechł, podniosła wzrok. Pańska matka i... Twoja siostra zaraz straci rozum, mam nadzieję, że tak się stanie, powiedział, kładąc się. A ty? Sięgnąłem do mojej małej, drewnianej szkatułki w torebce, wyjmij. To, co dał mi tata na 30 urodziny. Otworzyłem ją na tyle, aby ukazać tabliczkę i nutę, którą zawierała. Założyciel Tonon przechowuje to, wyszeptałem cicho. Bo uczciwość nigdy nie powinna być tylko wspomnieniem. Przyglądał mi się długa chwilę. Wiesz, większość ludzi przychodzi do nas z gniewem albo pokiereszowana. Zamknąłem szkatułkę. Byłam jednym i drugim. Teraz już nie jestem żadnym. Kiedy wychodziłam, zimne powietrze uderzyło mnie w twarz, niczym resetujący przycisk. Pomaszerowałam w stronę rogu ulicy, mijając kawiarnię, do której tata zwykł mnie zabierać po wizytach lekarskich. Ta sama kawiarnia, teraz z tabliczką na chodniku. Dynia powróciła na sezon. Nie zatrzymałam się. Około 23:42, właśnie kiedy myłam zęby, telefon mi zadzwonił. Sprawdziłam ekran. Valerie, zadzwoń do mnie, proszę. Stałam nieruchomo, patrząc. Ponowiło się. Claire, co zrobiłaś? I znów. I znów. Gdy w końcu położyłam się spać, na liczniku było 68 wiadomości. Ani jednej nie otworzyłam. Zamknęłam drzwi na klucz. Korytarzowe światło mrugało cichym brzęczeniem, gdy zdejmowałam szpilki. Ciężar całego dnia w końcu się osunął, ale nie zniszczył mnie. Położyłam torebkę na stoliku obok. Wzdechnęłam i ruszyłam do kuchni po wodę. Pomoczyłam palce, gdy sięgałam po szklankę, wtedy mój porzucony telefon, leżący koło sofy, rozbłysnął.
Z innego numeru i ponownie, zadzwoń do mnie, proszę. Potem kolejna, a potem kolejne. 67 wiadomości. Nie sprawdziłam ich wszystkich. Wystarczyły same podglądy, różne imiona, nocna desperacja. Rozpad czegoś, czego nigdy by nie podejrzeli, że mogą stracić. Stałam przed chłodnym marmurowym blatem kuchennym, mocnym pod moimi dłońmi. Mój apartament w Newven zawsze był oddzielnym światem. Jego spokojna, ceglasta fasada, stare drewniane belki, uparta w okna. Kupiłam go sama odnowiłam. Dziś był moją twierdzą. Telefon znów się błyszczał. Claire, a po chwili wiadomość z nieznanego numeru, potem znowu od Valerii. Nie odebrałam. Nie musiałam słyszeć ich głosów, by je sobie odtworzyć. Głos Valerii był ostry, wyważony, lecz kruchy. Głos Clary łamał się gdzieś między obelgą a błaganiem, brzmiał jak ton osoby przyłapanej na kłamstwie, która jednak wierzy, że może zmienić opowieść. Więcej wiadomości. Nie zrobiłaś tego naprawdę, prawda? To nielegalne, proszę, odpowiedz, przysięgam na Boga. Jeśli nie zrobisz tego po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Usiadłam na skraju sofy. Drżały mi nogi i już nie ze strachu, a z napięcia, które wreszcie puściło. Telefon drgał na poduszce. Zamiast sięgać po niego, spojrzałam na małą, ceramiczną miseczkę na stoliku pełną kluczy rezerwowych, połamane srebrne obrączki, oderwane guziki od starego wełnianego płaszcza taty. Płaszcz ten wisiał na drzwiach jego biura, ale w dniu po pogrzebie zniknął. Nikt nie spytał, czy chcę go mieć. Ponowna wibracja w moim udzie wyrwała mnie ze wspomnień. Nowy SMS. Zniszczysz dziedzictwo rodziny. Wpatrzyłam się w to słowo i dziedzictwo, jakby to było coś świętego, podczas gdy było splamione już dawno, jeszcze zanim zdecydowałam się odejść. Cóż to właściwie za dziedzictwo? Gdzie decyzje były podejmowane za zamkniętymi drzwiami, gdzie mnie pokazywano jako odpowiedzialne dziecko na eventach charytatywnych, ale nigdy nie zapraszano mnie do oficjalnego głosu. Gdzie moje pomysły były inteligentne, dopóki Valerie się nie sprzeciwiła. Wstałam i podeszłam do biurka. Wyszukałam w dolnej szufladzie starą, skórzaną notatnik agendę. Nie otwierałam jej od lat, od ostatniego posiedzenia zarządu, gdzie mimo przeprowadzenia wszystkich punktów porządku obrad czułam się niewidzialna. Przerzuciłam ostatnią stronę i zaczęłam pisać. Droga mamo, chciałam wierzyć, że pewnego dnia będziesz walczyć za mnie, nie przeciwko mnie. Pisząc tak długo wierzyłam, że jeśli tylko zapracuję bardziej, będę ciszej, udowodnię się, może w końcu mnie dostrzeżesz. A może nigdy nie patrzyłaś. Zawahałam się, długopis zatrzymał się nad papierem. Potem wyrwałam kartkę jednym ruchem, skręciłam w kulkę i ruszyłam do kuchni. Zapaliłam zapałkę z luźnych kredek w szufladzie. Upuściłam papier do zlewu. Pochłonął ogień szybko, bezszelestnie. Alarm przeciwpożarowy nawet nie zareagował. Stałam i patrzyłam, aż zamienił się w popiół. Było już prawie 2 nad ranem, gdy wiadomości w końcu odpuściły. Bateria w telefonie spadła do 9%. Położyłam go ekranem w dół i wtuliłam się pod koc na sofie. Nie chciałam tej nocy iść do łóżka. Sofa wydawała się bezpieczniejsza, bliżej ziemi, bliżej mnie samej. I wtedy nadszedł ten moment. Nie od Valerii, nie od Clary, tylko krótkie, migające powiadomienie w górnej części ekranu. Dla twojej informacji, firma zamroziła wszystkie wychodzące przelewy. Próbowano przelać $2,4 miliona. Pomyślałem, że chciałabyś wiedzieć. Usiadłam powoli. Oczywiście, że o to chodziło. Valerie zawsze trzymała fundusz awaryjny. Claire kiedyś, półprzytomna z alkoholu na jakimś przyjęciu, zażartowała, że odnajdzie sposób, by odwrócić cały strumień pieniędzy, jeśli sytuacja się pogorszy. Przypuszczam, że noc ta była jej własną, chaotyczną wersją katastrofy. Sięgnęłam po letnią już wodę na stole i oparłam się wygodnie o poduszkę. Nie uśmiechnęłam się, nie wzniosłam triumfalnie brwi, tylko szepnęłam: niech rozpocznie się audyt. Ekran nadal tkwił w bezruchu, emanując chłodnym blaskiem na ciemne deski podłogi. Pozostałam tak, siedząc przy kuchennej wyspie, palce zaciśnięte wokół półszklanki herbaty, od dawna już wystudzonej.
Nagle powiadomienie ponownie zabłysło. Dla twojej informacji. Firma zamroziła wszystkie wychodzące przelewy. Próbowano przelać $2,4 miliona. Nie poruszyłam się nawet. Po prostu zamknęłam ekran delikatnym ruchem i zostawiłam telefon obok filiżanki. Nie byłam zaskoczona, wręcz przeciwnie. Nie spodziewałam się, że zadziałają tak błyskawicznie. Kiedy słońce przedarło się przez przezroczyste zasłony salonu, rzucając złotą smugę na grzbiet mojej dłoni, byłam już ubrana i kończyłam drugą filiżankę kawy. Wzięłam prysznic, włożyłam grafitowy kostium, ten sam, który kiedyś Claire wyśmiała jako zbyt zwyczajny dla założycielki. Teraz siedziałam z nogą zarzuconą na nogę na sofie, laptop otwarty, czekając na poranną rozmowę z zespołem kupującego. Dokładnie o 8:02 ekran pokazał przychodzące wideo. W małym kwadracie dostrzegłam swoje odbicie, wyglądałam stabilniej, niż czułam się naprawdę. Dzień dobry, panna, odezwał się Robert Donovan, szef działu akwizycji. Wykryliśmy transakcję oznaczoną na północ. Próba przelewu na rachunek identyfikowany jako duchowy, zarejestrowany w Delaware. Wystarczyło jedno słowo, asekuracyjnie skinęłam głową. Pozwól, że zgadnę, Claire. Dokładnie tak, potwierdził Robert. LLC nazywa się Synergis Ventures. Powstała 6 miesięcy temu, bez oficjalnej działalności. Śledziliśmy ją aż do Clary oraz dawnej asystentki zarządu. Oczywiście to klasyka Clary. Najpierw narobić bałaganu, potem kontrolować przekaz medialny. Wstrzymaliśmy całą aktywność finansową od dziś, kontynuował. Nasz dział prawny rekomenduje pełny audyt. W wewnętrznych memorandum widzimy nieustanne przekierowywanie środków, opisanych jako opłaty konsultingowe i około $2,4 miliona tylko w tym roku. Przełożyłam ręce za głowę. Kwota nie była zaskoczeniem, moment, w którym został wybrany, był. Wiedzieli, że się wycofuje. Wiedzieli, że pióro jeszcze nie zastygło, a mimo to postąpili zdecydowanie, jak szczury opuszczające tonący statek. Robert odchrząknął. Chcielibyśmy zapytać, czy byłabyś skłonna zostać nie jako pracownica, oczywiście, ale jako świadek tej transformacji. Pomóż nam upewnić się, że nic nie zniknie. Myśl o tym przeszła przez głowę w mniej niż sekundę. Zrobię to pod jednym warunkiem, żadnych zwolnień. Chcę, żeby wszystko było udokumentowane, każda faktura, każdy e-mail, każde ciche spotkanie za drzwiami zamkniętymi. Jeśli czegoś się nauczyłam, to tego, że ludzie zmieniają historię, kiedy czują, że są w potrzasku. Robert pokiwał szybkim i stanowczym gestem. Zrozumiałe. Działamy dyskretnie. O 10:15 Zespół do Spraw Informatycznej Kryminalistyki rozpoczął przegląd zasobów archiwalnych. Nie byłam fizycznie obecna, ale moja skrzynka pocztowa przeładowała się skanami dokumentów, wyciągami finansowymi, transakcjami, wewnętrznymi wiadomościami. Jedna wyróżniała się szczególnie, memorandum od Valerie Clars sprzed 7 miesięcy. Temat: niech to zostanie tajemnicą, Eleanor nie potrzebuje stresu. Żuchwa mi się zacięła, lecz nie odpisałam. Przekazałam dokument zespołowi prawnemu kupującego i zamknęłam tę kartę. Wstałam i przeszłam do gabinetu, przesuwając rękę po starej dębowej półce. Tuż przy górnej półce, między ojcowskimi, znoszonymi podręcznikami biznesu, stała drewniana szkatułka, ta sama, którą znalazłam po jego pogrzebie. Usiadłam przy biurku, otworzyłam zamek i podniosłam wieczko. Pod żółknącymi zdjęciami i starą notatnikiem ojca znalazłam czarny pendrive z jego pismem, na wypadek, gdybyście zapomnieli, kto to wszystko zbudował. Wpięłam go do laptopa. Dysk natychmiast otworzył się bez zabezpieczeń. Jedna folder, tylko księga główna założyciela. Arkusze kalkulacyjne, zapisy, peregani, wszystkie datowane sięgające 18 lat wstecz i skan listu rezygnacyjnego, w wersji roboczej, sprzed 2 tygodni przed jego udarem. W liście czytałam: Eleanor jest jedynym powodem, dla którego ten okręt nadal się utrzymuje na powierzchni. Kiedy odejdę, chroni ją, bo bez niej firma samoukorzeni się. Nie płakałam. Ani wtedy, ani gdy poranne światło lekko rozmazało ekran moich oczu. Po prostu zgrałam wszystko do nowego folderu i zrobiłam 3 kopie zapasowe.
Później tego samego dnia dotarło oficjalne pismo od Roberta. Tytuł: Pilny przegląd ładu korporacyjnego w obecność wszystkich członków Rady Obowiązkowa. Godzina: jutro rano. Miejsce: siedziba w Nowym Jorku, sala konferencyjna, 38 piętro. Patrzyłam jeszcze chwilę na słowo obowiązkowa w komunikacie i wtedy wypuściłam z siebie krótki, suchy śmiech. Minęły lata, w których udawali, że nie jestem częścią prawdziwej firmy, że byłam tylko tą łagodną klejem, który nic nie znaczy. A teraz mieli się przekonać, ile tak naprawdę znaczy ten klej, który trzymał wszystko w całości. Drzwi sali konferencyjnej zamknęły się za mną z kliknięciem, jak uderzenie młotka o drewno. Nie musiałam patrzeć na zegarek. Spędziłam cały poranek wpatrując się w zaproszenie, wiedząc, że to właśnie ten moment. Moment, w którym wszystko się rozpadnie. Nie tylko dla nich, ale i dla mnie. Oni już siedzieli. Valerie i Claire obok siebie. Ich prawnik i kilka krzeseł dalej, przerzucający strony folderu wystarczająco grubego, by pomdrugeścić rok wymówek. Paznokcie Valerie stukały rytmicznie o polerowany mahoniowy stół, jej sygnał nerwowości. Nie widziałam jej tak spiętej od tamtej świątecznej nocy, kiedy myślała, że odkryłam znikające premie firmowe. Kilku członków zarządu ledwie uniosło wzrok, gdy weszłam. Niektórzy kiwnęli uprzejmie głową, jeden wpatrywał się w telefon. Kiedyś dzieliłam z nimi kawę. Siedziałam po nocach, budując dla nich prezentację. A teraz byłam duchem w pokoju, który sama pomogłam zbudować. Zaproszona nie jako wspólniczka, lecz jako świadek. Zespół prawny nabywcy stał spokojnie przy głowie stołu. Nie tracili czasu. Zaczynajmy, powiedział główny prawnik, klikając pilotem. Pierwszy slajd uderzył jak młot, daty, nazwiska dostawców, przelewy bankowe. Głos jednego z prawników był spokojny, kontrolowany, chłodny. Przez ostatnie 14 miesięcy fundusze firmy były systematycznie przekierowywane przez nieautoryzowane umowy konsultingowe. Każda z nich podpisana przez Valerie lub Claire. Te kontrakty powiązane były z 3 oddzielnymi spółkami LLC, wszystkie możliwe do prześledzenia do prywatnych kont, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Żołądek ścisnął mi się, gdy zobaczyłam imię mojego ojca użyte jako nagłówek jednej z firm widm, AS Consulting Group. Poczułby wstręt. Slajd po slajdzie rozliczenia hotelowe oznaczone jako wydatki zgodności międzynarodowej, podczas gdy Valerie w rzeczywistości spędziła tydzień w Toskanii. Claire wydała tysiące na kolacje rekrutacyjne w luksusowych spa. A potem pojawiła się próba przelewu na $2,4 miliona, ich ostatnia próba przed zamrożeniem środków przez nabywcę. Nikt nic nie powiedział. Żadnych westchnień. Tylko brzęczenie świetlówek nad głową i kliknięcia zmieniających się slajdów. Główny prawnik odłożył pilota. Na końcu będzie czas na oświadczenia. Potem spojrzeli na mnie. Panu Ice, czy chciałaby pani coś powiedzieć? Wstałam powoli. Mój głos nie zadrżał. Milczałam przez lata, bo nie chciałam wierzyć, że moja własna rodzina mogłaby okradać coś, co wspólnie zbudowaliśmy. Ale się myliłam. Usiadłam. Bez dramatyzmu. Bez łez. Tylko prawda rozłożona jak plany domu, który już się pali. Nabywca znów wystąpił do przodu. Nasza rekomendacja prawna jest następująca. Zawiesić wszystkie wypłaty pensji i premii dla panny Valerie oraz panny Clary ze skutkiem natychmiastowym, do czasu dalszego dochodzenia. Usunąć Valerie z wszelkich uprawnień decyzyjnych i powołać tymczasowego dyrektora finansowego w celu zapewnienia zgodności finansowej. Zrobili pauzę. A potem dodali: członkowie zarządu mogą teraz głosować. Zapadła cisza. Tylko szelest papierów i delikatny stukot długopisu nabywcy. Wniosek przeszedł jednogłośnie. Valerie uderzyła dłonią w stół. Jej głos się załamał nie ze strachu, lecz z wściekłości. To nasze dziedzictwo. Niszczycie je. Nie poruszyłam się. Nie podniosłam głosu. Po prostu spojrzałam na nią i powiedziałam: już to zrobiłyście.
Odwróciła się w moją stronę, twarz purpurowa ze złości, ale Claire chwyciła ją za nadgarstek. Nie z aprobaty, lecz by nie pogarszać sytuacji. Wtedy nabywca podniósł ostatni dokument z teczki. Został jeszcze jeden punkt, powiedział, przesuwając przez stół wydrukowanego maila. Był od Valerii. Temat, kolejna faza. Załącznik, plik PDF z instrukcjami przelewu na konto zagraniczne na Bermudach. Ton nabywcy nie zadrżał ani na moment. Przelew był zaplanowany na poranek następnego dnia po tym, jak panna Valerii wysłała do panny Ice wiadomość z prośbą o kontakt do prawnika. Nie odezwałam się. Nie musiałam. Wszystkie twarze w tym pokoju zwróciły się w jej stronę. Po raz pierwszy w życiu nie miałam nic do powiedzenia. Pomieszczenie zamarło w całkowitej ciszy, trwała dłużej niż ktokolwiek się spodziewał. Nikt nie sięgnął po kawę, nikt nie spojrzał na Valerię. Kupujący właśnie wypuścił tę linię jak kamień wrzucony do spokojnego jeziora. Ta przelew była datowana na poranek po tym, jak wysłałaś mi wiadomość o prawniczce. To był ostatni młotek w trumnie. Odsunęłam krzesło, wstałam, podziękowałam delikatnie zarządowi i wyszłam z sali. Na zewnątrz powietrze było ciężkie od popołudniowej wilgoci tego typu. CO przykleja się do skóry i sprawia, że ubrania stają się zbyt obcisłe. Nie ruszyłam wprost na parking. Zamiast tego podeszłam do brzegu Hudsonu, potrzebując dystansu od tych ścian i suchego, sterylnego powietrza zdrady. Naraz poczułam wibrację telefonu. Kolejny mail z działu prawnego kupującego w temat, korespondencja wewnętrzna, poufna, Valerii. Otworzyłam go, spodziewając się kolejnych potwierdzeń przelewów, rachunków bankowych. Tymczasem fragment maila od Valerii do jakiegoś Bernarda Quelle, doradcy finansowego z Kajmanów. Suchy ton, ale temat dosłownie przywalił mnie w pierś. Strategia przejścia, dyskretna egzekucja. W załącznikach szkic struktury drogi płatności. Mail wysłany równo 22 minuty po tym enigmatycznym SMS i o potrzebie rozmowy, że rodzina jest najważniejsza. Tego wieczoru płakałam, myśląc, że wreszcie chce się zbliżyć. A tymczasem jedyne, czego potrzebowała, to czasu. Usiadłam na ławce nad wodą, ręce mi drżały, ale tym razem nie płakałam. Nie przyszło żadne wspomnienie dokładniejsze niż to, co miałam prawo czuć po tylu latach. Mój ojciec, odkładający kieliszek po kolacji jednej z tych nocy, pochylający się nade mną i mówiący: krew nie zawsze znaczy lojalność. Nigdy nie pozwól, by cię uciszyła. Powinnam mieć wtedy lat 16, byłam na to zbyt młoda, by zrozumieć sens tych słów. Teraz jednak brzmiały jak jedyny wers, którego potrzebowałam usłyszeć. Słońce opuściło horyzont, niebo zmieniło barwę z bursztynowej na głęboki błękit. W końcu wstałam i ruszyłam do domu. W mieszkaniu nalałam sobie szklankę wody i podeszłam do regału tam, gdzie trzymałam stary, choć wciąż mój, notatnik. Oprawa wytarta, krawędzie podwinięte, ale wciąż moje. Otworzyłam na stronie sprzed lat, zapisanej późnym wieczorem po jednym z naszych pierwszych lauchów produktów. Napis miał potężny ładunek. Czy podniesiemy się razem, czy wcale? Wpatrzyłam się w te słowa, podeszłam po długopis i dopisałam poniżej. Przetrwanie już nie jest wysiłkiem grupowym. Tym razem podkreśliłam to. Nie trzeba było już palić mostów, one dawno już spłonęły. Ale to, co zostało w popiele, mogło wciąż zaprowadzić mnie w nowe miejsce. Tamtego wieczoru zamówiłam jedzenie na wynos, ale ledwie poczułam smak. Cisza w mieszkaniu nie wydawała się pusta. Była zasłużona. Następnego ranka, w trakcie porannej rutyny, zadzwonił telefon. Od razu poznałam numer. Panie Jensen? Spytałam niepewnie. Eleanor, odpowiedziała ciepło voice'em. Czytałam o twojej burzy. Minął tydzień. Zawsze mówiłam ludziom, że to ty byłaś mózgiem tej marki. Inni robili hałas, ty utrzymywałaś silnik w ruchu. Nie wszyscy w to wierzyli, ale ja tak. I wiesz co? Mam coś, literalnie miejsce w centrum. Inkubator startupów, który finansuje. Czysty, spokojny, całkowicie twój. Bez zobowiązań. Tylko twoje nazwisko na drzwiach i pusta tablica.
Jeśli chcesz. Zapytała, daliśmy sobie sekundę ciszy. Powiedziałam tak. I usłyszałam, kiedy tylko będziesz gotowa, zbuduj coś lepszego. Zakończyłyśmy rozmowę, obiecując spotkać się w przyszłym tygodniu. Nie czułam triumfu, ale poczułam zmianę. Tego popołudnia wyszłam na krótki spacer do miejsca, którego nie odwiedzałam od lat, starej fabryki, gdzie powstał nasz pierwszy produkt. Teraz zamknięta, ale fundamenty wciąż trwały. Zaparkowałam na zewnątrz, przeszłam przez łan wysokiej trawy i weszłam bocznymi drzwiami. Wciąż znałam kod. Powietrze przesycał zapach kurzu i stali. Maszyny zniknęły dawno temu, ale kontury ich pozostawały odciśnięte na posadzce. Szłam powoli, dotykając ścian, przywołując imiona pracowników. Alma, Frank, Denis, twarze, o których nie myślałam od lat. Dotarłam do środka przestrzeni, zatrzymałam się i wyszeptałam. Zaczęłyśmy tutaj. Nikomu. Mogę zaczynać od nowa. Właśnie wtedy telefon zadzwonił, była to moja prawniczka Eleanor. Eleanor. Odebrałam. Złożyli wniosek w sądzie federalnym. Zespół Valerii próbuje zamrozić twoje aktywa osobiste. Jej głos był konkretny, bez nadziei. To odwet, ale zapewniła, jesteśmy gotowi. Rozmowa zakończyła się obietnicą, choć jej ciężar uderzył w mój umysł jak tępy młotek. Nie poczułam ulgi, tylko stały, głęboki ucisk w klatce piersiowej. Siedziałam jeszcze przez chwilę w ciszy kancelarii, słońce poranne wpadało przez okno, smagało krawędź stołu konferencyjnego jak ostrze. Minutę wcześniej powiedziała to równie spokojnie. Złożyli wniosek o zamrożenie twoich aktywów osobistych. To odwet, ale jesteśmy gotowi. Nie odezwałam się. Nie od razu. Dałam sobie chwilę na przyswojenie całego ciężaru tych słów. Potem wstałam i powiedziałam. Przejrzyjmy te dokumenty. Eleanor przesunęła papiery po stole bez wahania. Claire miała złośliwe intencje, twierdzą, że to ty zaplanowałaś sprzedaż, by wyrządzić firmie szkodę wizerunkową. Mówią, że chciałaś doprowadzić do implozji przedsiębiorstwa. Uniosłam jedną brew, przeglądając dokument. Język, jakim się posługiwali, był brutalny, słowa takie jak sabotaż, destabilizacja i zamierzone wyrządzenie szkody przedstawiały mnie jak bohaterkę, której udział w spisku za kotarą z aksamitu stanowił klucz tej narracji. Przedstawiają to jak wojnę emocjonalną, dodała, zaznaczając, że moje odejście to nie był ruch jedynie strategiczny, lecz wymierzony, by zranić. Nie zależało im na tym, by mnie zranić, kiedy odebrali mi prawa głosu, zamruczałam, ani kiedy wyłączyli mnie z dokumentów założycielskich. Kiwnęła głową. Przygotowaliśmy pełną odpowiedź. Harmonogram, e-maile, zestawienia finansowe, pokazaliśmy wszystko. Twoje działania zostały udokumentowane na miesiące, zanim wystosowali swoje oskarżenia. Gdy dotarłam do aneksu, zatrzymałam się przy zrzucie ekranu. To był tekst od Valerii. Claire. Ona jest poza tym. Nie chcę, żeby była w to wmieszana. Delikatny uśmiech nie pojawił się na twarzy, to było coś chłodniejszego, ostrzejszego niż zwykła ironia. O godzinie 11 rano składaliśmy naszą kontrargumentację, siedzieliśmy naprzeciw jej zespołu prawnego w sali przesłuchań. Wczesnym popołudniem wszystko wokół zdawało się sterylne. Stal nierdzewna, akwaria z wodą, notatniki porządnie ustawione jak żołnierze. W centrum uwagi Valeria, nienaganna, ale sztywna, z oczami podkreślonymi cieniem zmęczenia. Jej prawnik łagodnie ją prowokował. Proszę odpowiedzieć na pytanie, panna Sterlin. Głos Valerii załamał się, gdy powtórzyła sformułowanie. Nie powinno mnie tu już być. Przecież formalnie nigdy nie została pani poinformowana o głosowaniach Rady, przerwał mój adwokat. Nastała cisza. Valeria odparła. Nie było takiej potrzeby. I tak bym nie poparła kierunku, w którym zmierzaliśmy. Wyraźnie wykluczyła się z postępowania, żeby chronić firmę przed ingerencją, dodała z wyrzutem. Na arenę wkroczyła przeszywająca cisza. Dłonie nagranego stenogramu nie przestawały zapisywać słowa po słowie. Później tej nocy, na korytarzu przed salą konferencyjną, spotkałam Clarę.
Unikała kontaktu wzrokowego, ale na ułamek sekundy spotkałam coś w jej oczach i nie było tam winy, skruchy ani żalu, była za to obawa. Ruszyłam dalej, ale sen nie nadchodził. Po prezentacji usiadłam na sofie, trzymając kubek herbaty miętowej, potrzebowałam czegoś, co oczyści mózg. Wzięłam do ręki oprawione zdjęcie stojące na stoliku, jedno z pierwszych dni w firmie, we trzy, ramię w ramię, w fartuchach i okularach laboratoryjnych. Przypomniałam sobie, co Claire szepnęła Valerii podczas święta dziękczynienia po deserze, gdy ja byłam w kuchni. Wiesz, ona nas wszystkie przewyższy. Wtedy potraktowałam to jako komplement. Teraz usłyszałam to inaczej. Nie bali się, że odejdę, tylko drżeli na myśl, co by się stało, gdybym została. Zanim zdałam sobie sprawę, że już jest przed 21, dzwonek wyrwał mnie z zadumy. Nie spodziewałam się nikogo, otworzyłam drzwi. Mężczyzna w ciemnym blazerze wręczył kopertę dla pani Eleanor Miller, odchodząc bez słowa po uprzejmym wproszę i delikatnym skłonie. Ostrożnie odpięłam pieczęć i rozwinęłam list, starannie napisany na grubym papierze. Wycofaj wszystkie zarzuty. Zgodź się, by nie rozmawiać z prasą. Rozwiążemy to w ciszy. Stałam w progu, trzymając kartkę, słuchając wiejącego nocnego wiatru, aż zrozumiałam. Milczenie było ich celem od początku. Pukanie nie było głośne, ale zdecydowane. Otworzyłam. Znów mężczyzna, tym razem w grafitowo-szarym garniturze, trzymał obcisłą kopertę w rękawiczkach. Dla pani Eleanor R. powiedział krótko i oddalił się. W kuchni stałam bez ruchu, obok kubka z zaklejonym listem leżącym na blacie. Palce dotykały chłodnego marmuru, uświadomiłam sobie, jak szybko zdrada może stać się biurokracją. Gdy otworzyłam list, moje podejrzenia się potwierdziły. Formalna oferta ugody, uprzejma, wręcz dyplomatyczna w tonie, ale jej sedno było jasne. Wycofaj wszystkie zarzuty. Nie rozmawiaj z prasą. Załatwimy to po cichu. To była ich wersja miłosierdzia. Pieniądze za milczenie, żadnej opowieści o manipulacji, żadnych szczegółów, jedynie szczodry czek i klauzula poufności, która bardziej przypominała nakaz milczenia. Następnego ranka siedziałam u swojej prawniczki, Sary. Nie traciła czasu. Oni wcale nie chcą tego rozwiązać. Chcą cię wyciszyć, ukryć, sprawić, byś przestała istnieć. Jej ton był spokojny, lecz oczy ostre jak skalpel. Jaki poziom szczodrości? Zapytałam, stukając palcem w papier. Sara uniosła brew. Na tyle, by skusić człowieka zmęczonego. Nie na tyle, by odzyskać twoje imię. Zamilkłyśmy. Wiedziałam, co ich naprawdę przeraża, nie moja sprawa sądowa, lecz mój głos. Później, gdy składałam rzeczy w salonie, mój telefon wibrował wiadomość od Alexa, dawnego kolegi. Alex, widziałaś dziś Business Current? Zerknęłam, nie wiedząc o czym mówi, ale klik nadszedł link, a nagłówek uderzył mnie jak cios w twarz. Założycielka firmy sprzedaje udział w Medio w świetle plotek o wypaleniu, otwiera nową erę wizjonerską. Nie trzeba było czytać śródtytułów pełen tajemniczych odniesień do wewnętrznych podziałów i zmęczenia zarządu, cytaty anonimowych informatorów, ale jedno zdanie zwróciło moją uwagę. Claire Sterling jest gotowa poprowadzić z jasnością i innowacją, wypełniając pustkę po założycielce gotowej na odpoczynek. Prawie się zaśmiałam, teraz nazywali to wygnaniem. Gdy doszłam do 3. akapitu, dłonie przestały mi się trząść. Strach zniknął. Została czysta jasność, to była wojna, a oni oddali pierwszy strzał pod miękką piżamką z muślinowej serwetki. Tego wieczoru spotkałam się ponownie z Sarą. Usiedliśmy w cichej sali jej biura, gdzie hałas weekendowego życia był zduszony przez grube ściany i jarzeniówki. Nie podpiszę, powiedziałam prosto, trzymając list jak transparent. Nie mają prawa przepisać historii i kupić milczenie jedynej osoby, która ją przeżyła. Sara skinęła głową. Odpowiadamy. Do poniedziałku rano złożyliśmy kontrpozew. Naruszenie obowiązków powierniczych, bezprawne odwołanie, zniesławienie. O godzinie 9 moja otwarta publikacja została opublikowana. Kiedy rodzina cię zdradza w sali zarządu, nie chowasz się, odbudowujesz i przedstawiasz dowody. Oświadczenie rozeszło się szybciej niż się spodziewałyśmy. Nie byłam celebrytką, ale budowniczą tego, w co ludzie wierzyli.
To się liczyło. Potem przyszły nagłówki. Założycielki ucichaone skradzione dziedzictwo Sterling i z nimi pytania od dziennikarzy, inwestorów, byłych pracowników. Moja skrzynka stała się spowiedzią. W połowie tygodnia pojawiła się anonimowa wiadomość z tymczasowego adresu. Sprawdź skrzynkę prawniczki. Przesłano więcej niż protokoły. Sara zadzwoniła godzinę później. Nie uwierzysz, powiedziała drżącym głosem, ktoś właśnie przesłał wewnętrzne e-maile z datami i godzinami, wymieniane między Klarą a Valerie instruowała członków zarządu, jak mają na mnie głosować, i to na 2 tygodnie przed oficjalnym ogłoszeniem głosowania. Ściany, które wspólnie wznosiliśmy, zaczęły pękać. W czwartek odwiedziłam biuro firmy w centrum miasta. Nie zależało mi na spektakularnym pokazie, potrzebowałam tylko spojrzeć, choćby przelotnie. Przechodząc przez główny korytarz, zobaczyłam ścianę założycieli. Kiedyś wisiały tam 4 portrety. Teraz zostały tylko 3. Mój zniknął. Stałam przed pustym miejscem przez długą chwilę. A potem odeszłam w milczeniu. Tego wieczoru już w domu przyszłam do swojego gabinetu. Na biurku spoczywała stara czarno-biała fotografia i ja i mój ojciec, w dniu, gdy podpisaliśmy naszą pierwszą patentową umowę prototypu. Staliśmy na mrozie, oboje zawinięci w ciepłe ubrania, śmiejąc się, z oczami lekko przymrużonymi. Włożyłam zdjęcie w prostą ramkę i ustawiłam ją tam, gdzie poranny promień słońca to jedyne dziedzictwo, które faktycznie się liczy, wyszeptałam cicho. To nie była już zemsta. To była prawda. Potem zadzwonili ponownie, tym razem z tonem bardziej poufałym. Sara wszła stanowczo, kładąc na stole aktówkę. Trzeba tę sprawę odrzucić. Sędzia jednak odmówił. Będzie proces. Nie zareagowałam od razu. Stałam spokojnie, pozwalając, żeby te słowa wypełniły ciszę w pokoju. Będzie proces. Kiwnęłam głową. W takim razie i bierzemy się do roboty. 3 tygodnie przeszły za szybko i jednocześnie za wolno. Między złożeniem zeznań a strategią obrony niemal nie spałam. A jednak i dziwnie spokój znalazłam w samych przygotowaniach. Coś uspokajającego było w tym, że wreszcie pozwolono mi wyjawić wszystko. Bez przerywania. Bez usuwania dowodów ze zbiorów. Bez usuwania mnie z sali zarządu, sali, której pomagałam budować. Ranek dnia rozprawy, ubrałam się skromnie. Bez mocy garniturów. Bez wyrachowanej elegancji. W granatowej sukience z wełny karciany minimalizm. Na mankietach spinki od ojca, srebrne młoteczki, które nosił podczas inauguracji naszego pierwszego magazynu. Sąd Stanfer był już pełen, gdy dotarliśmy na miejsce. Furgonetki z dziennikarzami zatarasowały ulicę. Ochrona poprowadziła nas bocznym wejściem. Wewnątrz każda ławka w galerii pełna, pracownicy z przeszłości, starzy przyjaciele z czasów studenckich, rywale biznesowi i przypadkowi obserwatorzy, śledzący wszystkie nagłówki o mnie. Valerie i Claire były już na swoich miejscach. Gdy weszłam, Valerie rzuciła na mnie szybkie spojrzenie i odwróciła wzrok. Claire patrzyła prosto przed siebie, szczęka zaciśnięta, jakby przeżuwała gorzką skórkę cytryny. Usiadłam. Moja prawniczka pochyliła się i szepnęła: naprawdę chcesz przemawiać pierwsza? Tak, odpowiedziałam. Nie przyjechałam tu, by milczeć. Sędzia dał znak: podejdźcie. Wstałam i wyraźnie, spokojnie powiedziałam: nie przyszłam tu dla zemsty. Przyszłam po prawdę. Dla każdej kobiety, której kazano być wdzięczną, podczas gdy zatracano jej wkład. Sala wstrzymała oddech. Czułam, jak drżą mi dłonie, ale głos miałam mocny i przejrzysty. Przez 2 kolejne dni wyłożyłam wszystko. E-maile, które nigdy do mnie nie trafiły, strategiczne decyzje podpisane pseudonimem, raporty finansowe, dokumentujące przepływy środków, których nie zatwierdziłam. Obejrzało to nagranie z czasem. Claire wydawała rozkazy szefom działów, choć nie miała ku temu formalnych praw. W pewnym momencie zaśmiała się i mówiła: nie martw się, Eleanor. Jest zbyt zajęta swoimi drobiazgowymi projektami artystycznymi, żeby cokolwiek zauważyć. Potem nadszedł świadek.
Była stypendystka, która z całą powagą weszła na środek. Głos miała łagodny i pewny. Eleanor. Zapadła pauza. Moją siedzą. Tylko ona. Została z nami późno podczas sezonu grantowego. Valerie pojawiała się wyłącznie, gdy w pobliżu był fotograf. Sędzia zapytał. Czy uważa pani, że odwołanie było legalne? Dziewczyna zmierzyła wzrokiem salę, po czym odpowiedziała. Nie, proszę pana. To nie było w porządku. Po południu trzeciego dnia napięcie w sądzie się zmieniło. Arogancja zaczęła się kruszyć. Claire zaczęła nerwowo bębnić piórem o pulpit, Valerie szeptała do swojego prawnika. I oto werdykt. Sędzia poprawił okulary i spojrzał na nas wszystkich. Ten sąd stwierdza, że zarząd dopuścił się rażącego niewłaściwego działania i złej woli. Odwołanie pani Ice było nie tylko nieetyczne, lecz zaplanowane specjalnie w celu wymazania jej wkładu z historii firmy. Sąd nakazuje przywrócenie zatrzymanych akcji, korektę wszystkich dokumentów publicznych i korporacyjnych, uznanie pani Ice jako założycielki oraz formalne uznanie jej roli w powstaniu i rozwoju firmy. Spojrzał bezpośrednio na mnie. Jest pani całkowicie uniewinniona. Nie płakałam. Zamknęłam oczy. Wzięłam głęboki oddech. I pozwoliłam, by ramiona się rozluźniły. Na zewnątrz czekały już media. Pytania padały lawinowo. Czy wrócisz do firmy? Masz już nowe plany? Chcesz coś powiedzieć Valerie lub Clars? Uniosłam rękę i powiedziałam raz. Nie potrzebuję tytułu, żeby znać swoją wartość. Ale prawda czasem zasługuje na to, by ją wypowiedzieć na głos. To wszystko, czego kiedykolwiek chciałam. Tego samego popołudnia wróciłam do starego magazynu i pierwszego, tego z wyblakłą tabliczką na rolowanych drzwiach. Nie byłam sama. Towarzyszyła mi młoda założycielka, której równolegle udzielałam mentoringu. W oczach miała ogień, a w notesie dziesiątki śmiałych pomysłów, przewyższających wszystkie, jakie ja miałam kiedyś w wieku 30 lat. Nie mogę uwierzyć, że tu wszystko się zaczęło, powiedziała, rozglądając się wokół, czując zapach trocin i ambicji, echa długich nocy i pierwszych sukcesów. Wyjęłam z torebki pęk starych, zadrapanych kluczy. To nie było tylko pomnik. Powiedziałam. To efektowna wymówka. Twoja scena startowa. Teraz twoja kolej. Upuściłam klucze do jej dłoni. Wróciłam do domu. Zatrzymałam się przed półką z fotografiami. Zdjęcie, mój ojciec i ja z ramionami splecionymi, oboje pokryci kurzem i potem z tamtej pierwszej inspekcji gruntu. Umieściłam je obok wyroku sądu, oprawionego bez jaskrawych świateł, bez wielkich tłumów, tylko cisza. Tylko spokój. Zbudowałam imperium z ludźmi, którzy zapomnieli, jak tu dotarliśmy. Zbuduję następne z ludźmi, którzy nigdy nie zapomną, kto pierwszy trzymał młotek.